Ndisususile totally very sick because uthile ngento close to my heart. Uthile ngoxolo umphathiswa usikolile ndaziva uba le bendiyiphethe mandiyibeke ecaleni ndithathe le ngoku andifaka kuyo bazali bam nangotata. Andiqondi ngokukhona ukuthandabuzayo phakathi kwethu abafazi abasizana uthi uThixo akekho apha, uthi uThixo ahambi nathi. Nibona uThixo nibona uThixo esebenza ngokwakhe inkonzo yakhe ixesi. Ndayibona ngoba ayisezokanga kakhulu uThixo njengoba ngokwakhe inkonzo yakhe. Okwesibini, abantwana bethu, mna andinayo laa nto ithi andinalixesha, kodwa uThixo ndinike amandla oomama ndithethe nabantwana bethu. Ixesha lina ndingabantu bokukhumbuza yonke le nto siyithethe ebantwaneni mina yayithethwe kuyo kwasekutsheni bethu, ngoku ndile ndawo kuyo. Abantwana bethu bona they are facing challenge. Umphathiswa usikolile ke ngoku undisusile totally ebendiyisile ngenxa yoba sebeseyoxoxa phambi kwethu. Uyabona ukuthi ubulumko bakhe nabo ndimvile ukuthetha kwakhe wayeakuthi akathanda bakaFuni bobabini. Ndivile into yabo abebeyiphethe uThixo babatshiyeleyo bahamba kwinto usikolile bethetha kuyo. Uyaqonda bahambe ngathethi uxolile kodwa uthe bakoodade bawuthetha usixolile ukhwela phezu kwalaa nqwelo bebehamba ngayo bazalwa bam nangotata. Ngoku mna ndifuna umane ndivula kancinci amehlo abantwana bethu. Abantwana bethu bayibona, siyayazi ixesha elininzi abantu bayathanda ke kuyanyanzeleka sometimes uyinikezele iqhele. Mambacela inkosi. Sasinqumela hlobo wethi. Sasinqumela hlobo wethi ngona ngona. Bahle abazali bam. Bahle abantwana bethu. Banemisudu netayi. Abanqumela phezulu. Abanqumela nje. Bayabonakala abantwana basenkonzweni. Bayabonakala baya enkonzweni. Bayabonakala uba basenkonzweni. Inkonzo enemfundiso. Xa ke umntu engcono unikwa amandla enze ngakumbi. Bazalwane bam nangotata. Ndiyazi wahlobo thina ke sasinomntu owayekhuthaza apha abanye abantu bacinga wayengumntu ongqondo. Utata omkhulu komonko kwawuloliwe athi kuthi nibahle ntombi sota kutata sakhawuleza sasifana ijob ke thina sasijoba ndithanda le zinto zasekuxolelwa sasijoba ke thina kukudotsha sidika ikhonkrithi buza senzela ntoni sifuneka inyama senkomo siphangele itayi ngoba ntoni asifuni ukuphophisa ngenkomo. Nindicingise kude kakhulu baza bam nabo niyibambe ke ngolo hlobo sibumbe niyibambe ngolo hlobo bekufika laa xesha ke leevawusini nokokuba ngaba kukho elaa nto kuthiwa zii-Land Rovers leqa abantu apho uphuma enkozweni unxiba itayi uyabonakala awubemtshisi. Besisinda ke thina ngenxa yobonakala ntoni besi-presentable. Ndicingise kude siyanda. Mandithathe isifundo. Usixolile undiguqule kakhulu. Bendilungise kude
sithathu sawuthatha ivesi ezintathu eziyi-4 12